Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian, apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mentajam, Seberang Perai. Dan sekarang saya tinggal di Johor, di sebuah bandar yang dipanggil Kluang. Dan selamat menyertai program saya, Intensive English Program, di mana saya akan mengajar kamu sementara menunggu semua buku saya, yaitu buku kedua. Dwi bahasa itu dijual, dihantar ke sesiapa yang memesan buku itu. Okey, so seperti kita sedia maklum, kalian pun tahu, sedia maklum, buku yang kedua itu sudah mula dijual sejak dari 23 hari bulan Januari lagi. Februari, ya, Januari atau Februari, ya, lepas tahun baru Cina, tidak lama juga. Jadi saya sudah mula menjual dan ada juga subscriber yang memesan buku saya, buku kedua Dwi Bahasa. So sementara saya menunggu penjualannya saya boleh katakan sementara saya menunggulah menjual buku saya menghabiskan masa menunggu ini untuk mengajar sedikit bahasa Inggris dari segi grammar, vocabulary dan lain-lain lagi. Dan selepas itu saya akan memuat naik setiap muka surat dan soalan buku kedua saya di bahasa dalam YouTube channel saya, dan kamu bolehlah menonton penerangan saya dan mengapa jawapan begitu. So jikalau kamu telah membeli buku saya, sila membuat latihannya dulu, sebab di belakang pun ada jawapan. Kamu boleh semak, okey? Bagi sesiapa yang ingin membeli book 1 dan book 2, buku 1 pun ada tinggal sedikit, book 2 memang ada banyak. Jikalau kamu ingin membeli, bolehlah WhatsApp kepada saya, okey? 011-7878-299. Dan kursus baru bulan Mac, daftar bulan Mac, penulisan dan pemahaman dan termasuk translation, pronunciation. Ini akan diadakan setiap hari Isnin jam 8.15 sehingga 9.15 malam. Dan untuk bahagian ini, nombor 2, pilihan kedua ialah speaking. Ini speaking kita ada gunakan bahasa Melayu. Jadi jikalau bahasa Melayu kita cakap begini, English bagaimana bercakap, begitulah. So kita belajar langkah demi langkah cara begini. Okey, so ini pendaftaran bulan Mac. Jikalau kamu berminat, sama juga WhatsApp kepada saya 011-7878-299. So sekarang kita beralih ke sebelah sini, lesson 2. So seperti lesson 1 saya telah menunjukkan kepada kalian. Ingat bahawa di dalam bahasa Inggris kita ada 7 ganti nama. Okey, 7 ganti nama. I, you, we dan they satu kumpulan biasanya. Jadi kamu mesti mendengar waktu saya cakap biasanya, maksudnya bukan 100%, sebab ini bahasa. Bahasa walaupun dia ada peraturan tertentu, tetapi ya ada perubahan juga. Ya, dia ada apa yang kita panggil kekecualian. Ini boleh gunakan kecuali ini. Okey, begitu. So biasanya lah saya cakap kerap I, you, we, they satu keluarga. Kemudian he, she, it lagi satu keluarga. Okey, tetapi asal I, you, we dan they, kata kerjanya mesti tambah s. Ini mesti. Dan he, she, it kata kerja jangan kamu tambah s.
Tetapi ini untuk perkara yang selalu berlaku. Untuk perkara-perkara yang jangka masa panjang berlaku, ataupun ia adalah satu kenyataan seperti saya telah sebut, the sun rises in the east. Matahari terbit dari ufuk timur. Jikalau pada suatu hari nanti kita tidak berada di bumi ini, perkara ini masih akan berlaku. Matahari tetap akan terbit dari sebelah timur, dari ufuk timur. So ingat bahawa asal kita bermaksud sesuatu perkara itu berlaku setiap masa, I, you, we dan they, kata kerja jangan tambah S. Tetapi he, she, it, kata kerja mesti tambah S. Ingat inilah. Jadi ini saya minggu lalu mengajar. So apa saya sedang buat? Waktu saya mengajar bab yang kedua, saya akan ulangi atau saya akan menarik ke dalam bab saya. Bab pertama saya akan memasukkannya ke bab yang kedua. Bab yang ketiga masih bab 1, bab 2, bab 3 begitu. Jadi secara tidak langsung kamu mengulang kaji dan babnya bagi saya bab-bab ini semua ada berkaitan. So ingat, I kata kerja jangan tambah S, like to play badminton. Contoh dari bab yang pertama. Kalau he likes to play badminton. He, she, it, kata kerja mesti tambah S. Sebenarnya saya pernah melihat dan mendengar banyak kali kesalahan yang sangat jelas, seperti I likes, I goes, I works. Saya kerap dengar banyak kali sudah, jangan cakap kerap, atau penulisan. Kemudian he come, he work, she do. Banyak kali saya tengok penulisan dan dengar percakapan begini, sebenarnya salah. Sebab I, you, we dan they, kita tak boleh cakap S, likes, tak boleh. I like sahaja. I go, I come, he go, he goes, she goes. Kalau he, she, it, kata kerja barulah tambah S. So he likes to play badminton. Tetapi kalau perkara itu sudah berlalu, perkara itu sudah lalu, maka kita panggilnya simple past tense. Dan jikalau ianya simple past tense, asal perkara itu sudah berlalu, kita tidak peduli lagi. I, you, we, they, he, she, it, kita tidak peduli sudah. Kita terus tukar yang kata kerja itu. Contohnya like, go, come, eat, drink, itu dipanggil kata kerja, verb. Kita tukar itu ke past tense itu saja. Come menjadi came, go menjadi went, like menjadi liked, tambah di belakang. Di depan kita tidak peduli, siapa-siapa sahaja. Semua sama, tukar ke masa lalu. Jadi yang susah itu ialah present tense. Sebab kita kena ingat, I, you, we, they jangan tambah S, he, she, it tambah S. Itu saja. Sekarang saya akan mengajar kalian bagaimana kita menafikan ayat atau sesuatu ayat yang orang menulis atau bertutur. Contohnya, I like to play badminton. Ini dipanggil positive statement, kenyataan positif. Positif maksudnya iya, betul, benar, setuju. So, I like to play badminton, positif. He likes to play badminton, positif juga. They liked to play badminton, positif. Sekarang kita nafi, kita menafikan, kita tidak setuju. Kita cakap tidak. So bagaimana? Kita tukar waktu kita
tukar menjadi negatif. English negatif. Negatif maksudnya cakap tidak. Tidak, no. Kita nafikan. Waktu kita nafikan, kita gunakan not. N-O-T. Not. So tengok, not. Menafikan. Tetapi saya pernah dengar dan melihat penulisan I not like, I not go. Tidak. Sebab daripada perkataan like, di dalam perkataan like ini ada satu perkataan yang kita tidak gunakan, yang tersembunyi di dalam like. Jadi di dalam perkataan like memang ada satu perkataan do di dalam. Jadi waktu saya cakap I like, saya suka, yang do itu tidak keluar, dia tidak akan muncul. Tetapi waktu saya menafikan, waktu saya menidakkan, maka yang do itu akan keluar. Sebab do ini dia keluar bersama not. So I like menjadi I do not like. So waktu kita menggunakan not untuk menafikan, menidakkan negative statement, maka do itu keluar, do itu muncul. Jadi menjadi I do not, kemudian like sama I do not like to play badminton. Saya tidak suka. Oke? Mungkin kamu akan ada soalan, bagaimana dengan don't? Boleh cakap don't, I don't like kan? Tak payah tanya saya lah, sekarang saya menjawab. Boleh, I don't like, tetapi waktu kamu cakap, waktu kamu menggunakan I don't like, he doesn't like, they didn't like, itu setakat bertutur secara informal, tidak rasmi. Jikalau rasmi, email kepada syarikat yang lain, kepada kerajaan, kepada apa-apa institusi secara rasmi, kamu tidak boleh cakap I don't like, kamu cakap I do not like. Okay? So I don't like itu setakat untuk pertuturan secara tidak rasmi, informal. I don't like this, I don't like that. Okay? He likes to play badminton. Ini positif, suka. Sekarang saya mau cakap, dia tidak suka bermain badminton. Tengok likes ini ada S, maksudnya ia mempunyai perkataan does di dalam yang tidak akan muncul selagi kita cakap suka. Tetapi waktu kita menafikan, kita cakap no, tidak. Waktu kita menafikan, kita keluarlah not. Dan jikalau kita menggunakan not, maka does itu keluar. Dia akan muncul. S. He, she, it, does. I, you, we, they, do. Tidak ada S di belakang. So he does not like to play badminton. Tengok. Soalan like ada S. Waktu kita guna dengan does not atau do not di belakangnya, like itu jangan tambah apa. Balik ke kata asal. Ini 100%. Kamu mesti ingat. Tengok, saya buat 2 garisan merah untuk menunjukkan kamu. Oke, do not atau does not ataupun did not, belakangnya mesti guna kata asal. Balik ke kata asal. Jadi bought, membeli, past tense menjadi buy. Tukar ke kata asal. Kita tidak peduli ada not atau tidak ada not. Asal kita gunakan do, does atau did. Kata kerja, the verb seterusnya mesti menggunakan kata asal 100%. Do you understand? 100%. Okay? Dan sini, they liked to play badminton. Maksudnya dulu mereka suka bermain badminton. Kemudian kamu nafi, mereka tidak suka. So yang like ini past tense. Maksudnya dia ada perkataan did yang tersembunyi di dalam like. Waktu kita gunakan not, kita nafi, kita menafikan, kita menidakkan, kita gunakan not, maka do itu atau did itu atau does itu akan timbul, akan wujud, akan muncul. Jadi
Yang did ini akan muncul. Did. Kerana kita sudah menggunakan not. So did not. Tetapi seperti tadi saya sebut, kita tidak peduli do, does atau did. Kita tidak peduli ada not atau tidak ada not. Asal kita gunakan do, does dan did, kata kerja yang seterusnya itu mesti guna kata asal. The base form. Oke, sebelum the base form maksudnya perkataan itu asal sebelum kita tambah SED atau ING. So pokoknya do, does, did. Perkataan selepas do, does, did kita mesti guna kata asal. The base form. Oke? Itulah. Yang sini kita mesti gunakan base form. Sebab kita tambah not. Do not, does not, did not. Kita gunakan base form di belakang. Oke? Do, does, did timbul sebab do, does, did muncul sebab kita gunakan not. Oke? Boleh faham? Oke? So setakat ini sahaja. Oke? Semoga atau saya berharap kamu suka akan video saya. Jadi sila beri saya like, share dan subscribe. Dan sehingga kita berjumpa di lesson ketiga. Sementara menunggu buku saya dijual sebab sudah mula dijual. Jadi jikalau kamu ingin membeli buku satu buku dua, silalah WhatsApp kepada saya. Oke, sekian, terima kasih.